Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai leger tiang atau pelungguh? Sai lemes tiang atau pelungguh? Hah? Ibu-ibu demen saq lemes atau saq keras? Hah? Demen saq lemes atau saq keras? Santriwati ndeqm kanggo bedengah barang lemes, barang keras, ndeqman paham. Ibu-ibu jaq paham, insyaallah. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ahlan wa sahlan. Alhamdulillah hadir bersama tiang pelungguh. Beliau Zainul Huda, tiang Zainul Hasan, ya. Nih. Kasih jalan untuk beliau, ya. Ini masih bajang-bajang doang niki. Bajang ruen, kance bajang angen ruen. Beliau lagu niki jaq, ya. Tiang ya makmuman, insyaallah. Nggih. Nah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, alhamdulillah, tiang penoq gati hadir para tuan guru leq dalem, ya. Ada Tuan Guru Zainul Huda, Tuan Guru Syukron, Tuan Guru Rapsanjani, Tuan Guru sai jage lueq niki nike sebut, Tuan Guru Hasan Basri, ya doa mudahan aru laku, amin. Beliau baru sebenar berdoa pertama, payu milu tiang mangkin. Amin, base nggih. Mudahan aru laku. Mauq jodoh 17 taun. Amin ya rabbal. Ande sehafizah endah base nggih. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Penoq ndeqman gaweq ibadah haji? Mbe penoqan sesampun gaweq ibadah haji atau saq tetaeq sipaq haji? Hah? Mbe penoqan sesampun gaweq ibadah haji atau saq tetaeq sipaq haji? Hah? Lueqan tetaeq sipaq haji? Oh, girang taeq Pak Haji? Haji mbe no? Oh, para nyendiq genem taeq Pak Haji, Pak Haji niki. Bulan corona taeq nenda? Oh. Luar biasa memang. Pak Haji Mabrur wah niki, ya, Haji Mabrur. Nggih, pertama sebagai hamba Allah, mari kita bersyukur minimal dengan mengucapkan kalimat alhamdulillah. Kedua kalinya, selawat serta salam tak lupa pula kita haturkan pada junjungan alam Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahanlah kelak kita di hari kiamat memperoleh syafaat. Amin ya rabbal alamin. Bau kayak nganjeng? Tunas izin nganjeng ki. Tu lagu ayat kiri. Monyang dua mangkin. Pedas dua. Monyang dua tu. Masih gagah? Masih gagah? Araq rue ke laku malik? Ndak basah. No, kelueq jamaah. Pire jamaah, ya? Khawatir ketokol angkaq tiang. Sengaq wah sekali ceramah inaq, tekoloqang kapan? Podium apa? Podium, bereng podium mana? Wah saq pidato-pidato mau cengak jamaah mbe jaq tuan guru no ni. Ndeq pedas menu, ndeq pedas kembe bereng lalo no ni deh. Ya Allah, ye mau taon arti lagu sakana sakitnya tu di sini yo ni kepayang. Pelungguh me ketuan mangkin, poteq atau bereng? Poteq atau bereng? Allahu Akbar. Pas-pas. Ndaq saq maraq bijem tebalik kene. Napi base? Bapak laeq nyangke ndeqman laku, araq ruen hitam-hitam manis ni. Nane wan saq laku jaq. telang manis hitam doang masih ini, nah. Ya Allah, laguq aneh, bereng putih tidak menjadi ukuran di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehat pelungguh. Mbe jaq ilim dateng ni rame lalu. Nah, kambe to balen kena. Hah? Oh, mujur ya dah ni. Oh. Penuh. Lueq jok tu endah. Pul. Allah, bumbi laguq ndeq mauq serioq laguq kegagah ke. Ndeq mungkin enges kan? Oh, nggih. Mangkin sekediq masih tiang. Nggih, ampure tiang. Wah macam ruan pendait irup leq atas dunie. Masalah ibadah haji umroh baruq sampun tejelasan siq beliau-beliau. Mangkin jaq tiang napi saq bau sugul wah silaq. Beterimaan bae mangkin. Araq. Doe. Balu-balu je jaq merana, wah aneh. Nini tetaek si Pak Haji balu-balu dia. Mudah-mudahan tekican mauq jodoh, amin ya rabbal. Nggih. Gempa bumi, masya Allah. Araq bakat si korban gempa bumi? Gempa bumi yang kemarin ada yang kena korban jiwa, ada yang kena korban harta benda, ada yang kena apa malik, korban nyawa. Kita semua mungkin tidak termasuk korban harta benda, tidak termasuk korban jiwa, tidak termasuk korban nyawa, tapi minimal kita kena dengan korban perasaan. Tetu napa ndeq? Mbe kenen korban perasaan, takut parah isiq gempa. Takut napa ndeq? Nauzubillah, gempa yang kemarin seakan-akan ampure kita lebih takut kepada gempa ketimbang takut kepada Allah Subhanahu. Ini bukti teben takut, ampure. Lombok yang dikenal 1000 masjid ketika itu berubah menjadi 1000 ten. Balik betingkat-tingkat ndeq bani tao, betul? Mbe daun tedem? Leah, kembeq isiq takut. Demen mate bilang, araq ruen peteng-peteng, araq ruen ujan, perasaq-rasaq gempa yaq dateng, betul? Mate bilah, peteng-peteng ruen, meong begerompang, gempa uni tenjot masih menu, dia. No, tetu napa ndeq? Isiq parah, kata. Piran mulai dateng gempa bumi dia inaq? Piran mulai terjadi gempa bumi, ndeq gempa lokal? Piran mulai terjadi gempa bumi? Aneh. Terus terampet julangkaan. Piran terjadi mulai gempa bumi? Di zaman Rasulullah sampun gempa bumi. Araq zaman, araq gempa bumi zaman Rasulullah? Araq. Zaman sahabat, zaman tabi'in, tabi'it tabi'in, sampai di saat kita pun. Hatta Sayyidatina Aisyah pernah ditanya, "Wahai Aisyah, ma ra'yuki ala zalzalah?" Wahai Aisyah, bagaimana pendapatmu dengan fenomena gempa bumi? Beliau menjawab dengan tiga perkara. Pertama, izastabahuz zina, wa syarabul khumur, wa darabu bil ma'azif, gharallahu ta'ala fi sama'ih. Beliau ditanya, "Eh Aisyah, apa penyebab terjadinya datangnya gempa bumi itu?" Beliau menjawab dengan tiga perkara. Saq pertama, izastabahuz zina, apabila perzinahan sudah merajalela. Wa syarabul khumur, banyak manusia yang senang, yang masih senang gembira meminum yang namanya minuman keras. Dan yang ketiga adalah masih banyak manusia yang senang dengan musik-musik dunia. Saq miskin berzina, saq miskin mabuk, saq miskin senang dengan musik-musik dunia, itulah yang mengundang musibah di atas dunia. Tiang laeq, 1 tahun yang silam, Tecerita isiq mentoaq leq Lombok Timur, mentoaq saq pertame. Saq kedue ne jaq ndeq taon mbe jage leq. Ampure, mudahan saq ndeq laguq. Oning kebejoraq, ane Mekah ngampet laguq masih doang ngampet. Tekus, mudahan panas leq mangkin laguq ndeq panas lemaq leq akhirat. Amin ya rabbal alamin. Satu tahun yang silam, ayahanda, paman-paman tiang di Lombok Timur menceritakan, mungkin dekat-dekat dengan tahun baru waktu itu, wallahu alam, tapi intinya araq sopoq dengan nine masih bajang umuran masih kelas aliyah. Tejauq isiq beraye. Ape unin? Oh, inaq, amaq, eaq jauq adiq lalo boye musabaqoh, lalo boye perlombaan. Dengan orang tua pun mengizinkan. Wan saq lalo, apa yang terjadi? Selesai leman boye musabaqoh, nauzubillah, tetenaq minum berem isiq berayen saq mame baruq. Demen wah tetenaq minum minuman keras, apa yang terjadi? Terjadilah apa yang terjadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya mengatakan, "Al-khamru miftahu min kulli syarrin." Khamar itu adalah sebagai pembuka terhadap dosa-dosa yang lainnya. Lamun wah minuman keras, maka ada peluang dia untuk melakukan kejahatan yang lainnya. Mbe contoh saq baruq niki, inaq? Demen selesai minuman keras, dia pun berzina dengan pacarnya. Nauzubillah. Demen berzina kance berayen, nah, ape unin berayen saq mame? Oh, ariq, aku bedoe batur telu mame nuh, tolong layani dia. Niki qissatun waqa'iyah, kisah yang benar-benar terjadi, ndeq ape cerita sinetron saq biase mboye. Padahal laeq, saq aran maling, saq aran minuman keras, pembunuhan, pencurian dan lain sebagainya, sebatas kita tahu lewat radio, init naon lewat TV, tapi sekarang semuanya seakan-akan itu terjadi di depan mata kita masing-masing. Betul napa ndeq? Ini terkadang nine tebilin juk Malaysia siq semame. Mauq ne jaq cek laguq cok ndeq mauq. Berzina ne payu, nauzubillah. Mbe entan ndeq dateng malapetake juk atas dunie. Demen tekene saq nine baruq niki, nah, tolong layani teman saya yang tiga, dia pun menolak. Demen menolak, mun tejauq juk tempat saq lebih sepi, di tengah perjalananlah dia terjatuh. Mun bakat semenen, ape basen, ape jarang gubuk geni? Raya Narmada. Hah? Marda. Oh, Marda. Demen geriq leq montor bakat semenen, ape base Marda semenen? Kenepok. Kenepok. Kinalpot. Kenekok. Bakat kenekok, kene mun pingsan. Di saat dia pingsan itulah dia diperkosa oleh yang tiga. Sai ngepeq pegawean? Manusia, lebih binatang dari binatang, lebih hewan dari hewan. Wajar tangkaq ye teben musibah malapetaka. Kenapa? Karena kita yang mengundangnya. Angkaq insya Allah laguq mudah-mudahan dengan tiang pelungguh hadir di majelis maraq niki, mudah-mudahan itu yang akan, napi ni teparan, mudah-mudahan itu yang akan menolak bencana-bencana yang ada. Amin ya rabbal. Demen wah geriq, mun teperkosa, setelah diperkosa, tejauq juk rumah sakit, tapi dia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati. Pelakunya ada yang kena tangkap, ada yang ditembak dan lain sebagainya. Laguq mangkin jari PR tiang pelungguh. Niki kisah yang benar-benar terjadi. Mari kita buat dia sebagai ibroh pelajaran. Sai salaq mangkin? Sai yang salaqan? Bije men salaqan? Dengan toaq ne ben izin. Mangkin ne naru tahun baru, andek bije mele gedeng, araqan tenaq ngaji, ketimbang ne lalo kedek ke. Niki wah ruen zaman mangkin. Benarlah basen beliau saq baruq, lamun tiga perkara akan masih ada, perzinahan, minuman khamar, dan masih banyak yang suka dengan musik-musik dunia, maka selama itu pula gempa akan datang menimpa kita. Tapi mari siq tiang saq baruq inaq, mudah-mudahan entan saq gen ngaji mangkin niki, itu yang akan mencegah musibah-musibah yang ada. Amin ya rabbal. Masih araq waktu 5 menit? Masih araq waktu? Oh, selanjutan basen Sayyidatina Aisyah yang tadi. Beliau ditanya, "Wahai Aisyah, gempa bumi yang melanda manusia itu, apakah itu rahmat ataukah itu azab?" Beliau menjawab mengatakan, "Gempa bumi itu adalah rahmatan lil mukminin, azaban wa nakalan lil kafirin." Itu merupakan rahmat bagi orang yang beriman dan merupakan azab bagi orang-orang kafir. Jari entan tekangen nu ini tebeng musibah. Iya, entan tekang. Contoh, pelungguh bedoe bije jari? Bedoe bije jari? Cemoh bedoe bije jari? Senang? Mbe demenan bedoe bije jari atau piaq bije jari? Hah? Mbe demenan bedoe bije jari atau piaq bije jari? Hah? Dua. Pelungguh ndeqman bedoe bije jari, lamun macal sili mape ndeq? Lamun bengel ngomeh mape ndeq? Demen ngomeh? Ye jaruan sebeng mendah demen ngomeh. Ngomeh ngempukan pelungguh jok bije jari saq bengel bukan karena kita menyiksa, laguq ie entan ka andin saq iniq pacu, andin saq iniq lurus. Demikian juga mungkin kita kias sedikit. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan tiang pelungguh nikmat, penuh nikmat tebet, laguq jarang bersyukur. Bahkan terkadang nikmat yang diberikan oleh Allah itu yang kita pakai untuk melawan Allah Subhanahu. To inaq, lauq siq daye, timuq siq bat, bawaq siq atas, kiri siq kanan. Taun saq silap lancar aiq. Mauq ngaro, lueq mauq gabah, lancar nuan niki. Laguq apa yang terjadi? Tatkala dia diberikan nikmat, gare-gare aktif begawean eleq bangket, kawen ndeq lalo taek bejumaq. Mbe entan ndeq sepi aiq ujan nu bayu. Mari siq tiang saq baruq, terkadang nikmat yang diberikan oleh Allah itu yang kita pakai untuk melawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baca Fatihah sekali, saq beramal baruq, mudah-mudahanlah, atau beramal sebelumnya, mudah-mudahan semuanya diberikan ganjaran balasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat kita masing-masing dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Masih karing 150 kurang, Tuan Guru ndeqman nyampeang. Pire jage kurang, ya, wallahu alam, ya. Mungkin beliau akan melanjutkan nanti. Kurang lebih tiang mohon maaf, mungkin hanya ini yang dapat tiang sampaikan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.